Oke. Iya. Ya, satu tembang sebelum kita pungkasi dari acara di sesi yang pertama. Bener. Kita kasih bersama hadirnya Tunas Muda dan juga ada Citra Jaya Aldi, ada Ulululvi. Lu ngomong di Ulpi gila ele kok kene nyapu. Saking semangat. Kok aku kok panik rasane kok koyo dicorek gitu. Kuri piye nang baleni nek. Masih bersama hadirnya Tunas Muda dan juga ada Citra Jaya Aldi, ada juga Jokowi, ada juga Ulululvi. Tangan aja nih. Ulululvi. Sedengemu pada iki sampean ngenteni bakso patang piring delon. Gayamu. Lo bakso to mangane? Bakso. Bungkus Bu. Ki senengane dibungkus bakso nggih kresek. Ono. Dadi langsung nebiu. Sandane dadi siji. Ini jane iki tanggapan mau rampok. Lagunya apa deh lagunya deh? Iya. Iya. Sido Rondo. Iya. Sido Rondo. Rondo Sido. Amin. Tawaya kene rapi kene cek peraman Kita nono. Syarat-syarat menjadi seorang penyanyi pesinden. Iya. Pertama suara bagus. Penampilan oke. Bodi menarik. Keempat satu sebagai pemanis dan itu yang membuat laris. Apa? Aku lo jam pertama lo Majid. Mau kongkong Kang Sekar. Ada suara muka rasa gayamu lo Majid. Apa mau main ke lo? Oke. Kau nek kancane benoman ya. Oke Mas. Goyang Majid. Oke. Oke.
Saya